Simiut timersortarfianinngaanniit piareerpugut. Angutit bronzennanniunnerat malinnaaffigissallugu. Nallunnguarmiut arsartui maanna iseriartorput. Ilisimatitsissutigisinnaasarput Sisimiormiut Nallunnguamik illersuiunnaarsimammata. Ippassaq Nuullu unammimmata naligiinnginnermik imaluunniit Nallunnguup ajugaanera SAK-p finalimut angussutigisinnaanikuugaluarmagu ippassaq Nallunnguaq. Ilimanaq. Sisimiormiunit assut illersorneqaraluarami. Ilimanaq illersoruminaaqimmata akertiussimassagaat. AIK uani unamminermi dommeriusussat iserput, AIK-lu SAK-miut iseriartorput. Ippassaani unamminerni aallarniutaasuni unammeqqaarneranni unammineq aallartisimatsiaannartoq Christoffer Bjørklund allaartumik aappaluttumik takutitsivigineqarluni unamminerup sinnera peqataassaajunnaartinneqarnikuuvoq. Unamminermi tassani aamma SAK-p målimiittua Angutitsiaq Berthelsen assorsuaq arsarluarpoq. AIK Nallunnguup arsartui ilisaritinneqarput. Arsartut misilittagartuut uani unamminermi isersimatinneqangaatsiarnissaat ilimagisariaqarparput. Taamaattoq 16-iinnarni ukiulik Noah Rosbach Duus taanna isersimangaatsiassasoq ilimagereersinnaavarput. Erik Gulager. Erik Jensen. Peter Rasmussen. Patrick Larsen. Misilittagartoortaallu Anders Kortsen. Nallunnguup arsartui ilisaritinneqarmata. SAK-p arsartui maanna ilisaritinneqalerput. Ilannguaq aamma ulluni siuliini ajunngivissumik arsartarpoq. Marco Berg Lennert aamma iligiinni pingaarutilerujussuaq. Nuuteq Sivertsen Dahl iligiinni Ilannguaq Storch Johansen taakkua misilittagartoortaapput. Christoffer Bjørklund. Uani unamminermi aamma Nallunnguarmiunit aqqutigineqangaatsiassagunarpoq. Samusaasuat Sivert Johansen. Aamma ukiorpassuarni SAK-mi holdliausarpoq Søren Laffesen. SAK-miut arsartussaannik takusinnaavarput massakkut anisimasussat marluk, tassa Qillaq Kleist aamma Pualu Johansen uani unammilersuni peqataanngillat. Ukioq manna pissartanngorniunnermi unammineq kingulleq tassa sipaarnissamut pissutissaaruppoq. Suu. Tamaviannguat aamma inuusuttut arlallit nunanut allanut unammisartunut toqqagaaniupput. Maajip aallartilaarnerani nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut angunniuttunut toqqaasoqartussaammat. Christoffer kingullermik anisitaajaarnini immaqa aallavigalugu imaassinnaavoq aamma takutitserusuttorujussuussaasoq. Aamma nukissaqassaqaaq, tassami ippassaq SAK aamma arsanngilaq. Suu. Taavalu Nagdlunguamut unammineq sakkortoqisoq eqqarsaatigissagaanni tassani anisitaajaarnermigut sivisunngitsuinnarmik isersimanikuugami. Alliaqatigeereeriarpata unamminermi piareertoqassaaq. SAK-kormiut soorlu aallarteqqaassasoq. Dommeri inissisimaneri aallaavigalugit. SAK-kormiut tilluullutik aamma nilliassapput. Qularnanngitsumik unammisut kiaguttorujussuusussaapput uani unamminermi. Uanga imminnut paasisinnaalluarpoq tamarmik savalimmiormiuugamik dommeriusoq Ekvang aammalu Christoffer. Suu. Pissanganaq. Tassa inersimasut pissartanngorniuttarneranni SAK 2011-imi sølvinnappoq tamatumalu kingorna inersimasut pissartanngorniuttarneranni kujaminnannikuunani. Takussavarput ukioq manna tamanna angusinnaajumaarneraat siorna Nagdlunguaq sølvinnappoq GSS-imi finalerlutik pissartanngorniunnerup iliussani ingerlanneqarmata. Suatungerpianiit Gert Johansen isertitseriaraluarpoq. Vitalius Lennert, Aakipal Lennertsimit unitsinneqarpoq, Aakipal aamma qaangeriureersoq ammut naqittaaneruersaarullugu oqarfiginnguatsiarpaa. Arsarneq aallartippoq aat. Joo. Milan Olsen, titarneq qaangerlugu tunnaqqaarsimasoq dommeri naliviuvoq. Christoffer Bjørklund, isertitseriarpoq isertittuulumi. Uani unamminermi isersimasoq siulleq. SAK-p isertippaa. Aamma titarnermi Suluk aammalu Milan nukkiungaatsiarnissaat malunnarpoq aammalu qeqqaniittut Christofferilu. Suu aamma unamminermi ippassaani pisumi Milan Olsenikkut Suluk Efraimsenilu imminnut unammingaatsiarnikuupput. Patrick Larsen. Vitalius Lennert. SAK assersuinermini aallartilluarpoq. Kisianni aamma Nagdlunguarmiut misilittagartuupput periarfissap takkutivinnissaanut utaqqisinnaassuseqarluarput. Dommerit tassa tikivippaat. Aamma tunniussinerit. Sisamat. Sisamat. Marluinnanngorpoq tunniussinerit naammasseriarsinnaasaat isertitseriaqqaaraqaramimmi. Noah Rosbach Duus misiliigaluarpoq. Christoffer Bjørklund isertitseqqippoq. Tassa assersuinermi saassussinermilu Nagdlunguaq taarsiisarluni ingerlavoq Noah Rosbach Duus aamma Niels Peter Johnsen paarlaattarput. Tassani paarlaannerani inissivittoqannginnerani Christoffer Bjørklund inissarsiorluarpoq. Tassa ilaatigut atorluarneqartaramik kiinnakkut attortilaarnerit. Paul Bornhus. Taamaalilluni aamma Paul Bornhus mianersoqqussummik tunineqarpoq. Paul Bornhus mianersoqqussummik nittaavigineqareermat unammineq ingerlaqqippoq. Arsaq nipoqqutammat illuatungaanut Anders Kortsen inissarsitingajavippaa Noah Rosbach Duusip. Patrick Larsen isertitsivoq. Tamatumuuna Niels Jørgen Jensen assersuinermut atorneqarpoq. Sungiusaasuusut paarlatsissamaasut nakkutilliisut tusaaneqarsinnaajumallutik suaartangaatsiartariaqaruna. Uani unamminermi Christopher Bjørklund pingajussaa isertitsivoq. Patrick Larsen aamma kivineqartitsiffigineqangajavippoq. Mianersoqqupajaarpat. Oqaasiinnaagallarpoq una. Suu. Kisianni taamaaseqqippat qularnanngilaq arlaatigut kivineqartitsiumaartut. Patrick Larsen isertitsivoq. Patrick maanna Aarhusimi najugaqarpoq, VB-mi assammik arsartartuulluni. Artikan Lennert. Nagdlunguarmiut eqqissisillaarlugu sanaffeqqaarniarpat. Timersortarfissuani paaruteriasaaraangami. Milan Olsen tigummineqarmat Nagdlunguaq aallartitsisussanngortinneqarpoq. Patrick Larsen aallartilluarpoq aamma. Suu. Christoffer taakku marluullutik illugiillutik isaatitsisuuniarunarput. Paul Bornhus. Tamatumuuna Adrian Sandgrenip akungajavippaa. Tassa kingullermillu unammisaqattaarnerani Nagdlunguaq eqqaagatsigu Patrick Larsenip aallareerluni arsaq tiguaangamiuk unittassaarpiarneq ajorpoq. Tassuuna aamma takusinnaavarput massakkut taamak aallartittoq. Makittassuaq atorneqarniarput uani unamminermi, appakaanniarnermi, assersuinermilu. Tallit. Kiippaat. Noah Rosbach Duus, ungasianiit isertitsivoq. Periarfissarujussuaq Aaki Paul Lennartip pissarsiarigaluarpaa. Adrian Sandgren aamma aallartilluarpoq. Aamma Nyborgimi najugaqarpoq aamma assammik arsarnermut Fynimi annertoorujussuarmik piukkunnaatilinnut siuarsaasoqarmat avatangiiserissaarpoq taamatut soqutigisaminut aallussisinnaanissaminut. Patrick Larsen. Nagdlunguaq siuarnissaminut periarfissaqarpoq massakkut. Tassa Christoffer Bjørkvin timimigut nukittoqaaq. Sanileriarlutik ikiulluarput forsvarimi. Pio Jørgensen isertitseriaraluarpoq. Periarfissarujussuaq Nagdlunguup pissarsiarigaluarpaa. Angutitsiaq Berthelsen. Siunnaartunik Qiimmassaavoq. Paul Danius. Christopher Bjørkvin isertitsivoq aamma målimiittuusumut una takujuminaassagami assersuisut akulloqqullugit arsap sumut aallariarnissaa takujuminaatsuminngaanniit Christopherip isertikkamiuk. Rosbach Blues. Patrick Larsen. Toreerluni isertitsisimasoq dommeri naliliivoq, uani akornusersorneqarnerani sakkortutigisutut nalilerneqarpoq, Nagdlunguaq strafferluni isertitseriassalluni. Suu, tigummineqarnermini titarneq tummaqqusaanngitsoq tummaramiuk. Noah Rosbach Duus, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa isertitat tamaginni tallimaasut inunnut marlunnut iligiinni maanna agguataaqqapput. Akipaalikkut Christoffer SAK-mi isertitsisuupput, Noah Rosbach Duus aamma Patrick Larsen Nagdlunguami maannamut isertitsisortaallutik. Christoffer Bjørklund isertitseqqippoq. Taamatut ingerlaannassagunik pissangatitsilaavissorniarunarput. Suu. Assersuineq aamma pikkoriffigivaa Christoffer Bjørklundip. Aamma timikkut nukittugami. Noah Rosbach Duusip ukioqqortunngikkaluarluni isertitseriariaatsit arlallit pikkoriffigivai. Aajuna Paul Bornhus aamma periarfissarsivoq. Annilaaraluarluni uterniinnapallak. Uwe Jørgensen. Tamatumuuna aamma iluatsinnagu periarfissarujussuit marluk Uwe Jørgensenip taakkununngaanniit pissarsiarisaraluarpai. Angutitsiamut arsaq aapallannissaa pingaarnerunngilaq. Suu. Isiginnaartumik. Pissassartoq. Qanormita SAK uani periarfissarsiorniassava? Straffe. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimavoq. Aamma akisussaafferujussuuvoq Nagdlunguarmiut inuusuttuarartaannut. Inuit Jensenimut unamminermi uani taama pingaaruteqartigisuni assersuinermi isersimaqataaneq. Kisianni aamma nukippassuit atortussaassagamikku takkuataarniarnissaa taanna isumaliutigineqartussaq ilagivaat Nagdlunguarmiuni. Paul Bornhusip isertitaa siulleq straffemik isertippaa. Nagdlunguarmiut arsaq ingerlatillugu periarfissarsiornertik ungasillulaarlugu ataasiakkaatut iserniarsarinerat taanna aporfiullattaaqattaarpoq. Leo Jørgensen taarserlugu maannakkut Dennis Nielsen isersimaqataavoq. Amerlanerit aallartinneqalerallassooq tunniussineq ataaseq taamaallaat pisinnaavoq. Tassa tunisittoq måleriartariaqassaaq. Nuaraspartuus. Aamma tassanngaanniit isertitseriarnissamut periarfissaqarnikikkami kisianni misiliisariaqavilluni. Suu. SAK målinik pingasunik siuaqqagassalersinnaassanerluni. Aammalu Adrian Sandgrenip pinngitsoortippaa. Aallartilluarpoq aamma taanna. Suu. Assigiinnerit pingaarutilerujussuit arlallit maannamut naammassereerpai. Patrick akornuserneqaraanni ingerlanerni ingerlatiinnarlugu. Aamma isertitsivoq. Mål nikingassunalu ataasiinnanngorlugu. Aatsaannguummat pingasunngortussaagaluit. Suu. Aki Paalouna tassa inissilluartorujussuullugu isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Aki Paali piginnaaneqarfigilluaraa tassa taanna løbeskue. Qanormita uani periarfissarsiorniassappat. Tassa Nagdlunguup tunioraanerit sivikinneq ajorput periarfissap takkutivinnissaanut utaqqisinnaassuseq atorluarpaat uanilu aamma Vitalius Lennert inissarsilluaraluarpoq, Anutitsiaq Berthelsen aamma aallartilluarpoq. Patrick Larsen. Takanna seeqqumigut annerpoq. Sukkasuumik saassussineq ingerlateqqaartariaqaramikku uani akornosiisoqannginnami arsarnermi kisianni tunnerlulluni Patrick. Iligiinnilu pinngitsooruminaatsinneqartorujussuulluni Patrick Larsen aajuna. Kisianni uteriittorujussuugami ippassaq timersortarfimmut iserpoq tusialluni allaat aperisariaqarluni ilummut tarsarsinnaanersoq. Piumasorujussuulluni ippassaq arsarpoq. Takanna suli aamma isersimavoq. Sungiusaasuat eqqaallatsiarpaat ajoquseqqaaluttoqarlutik. Aap. Taamaammat. Aamma ullut ukua siulii sakkortugamik unamminerit sakkortuut aqqusaarneqarnikuupput. Sisip Carl Christian tunniunnerlullu Nagdlunguarmiut eqquinnarlugu. Iligiikkallalersinnaaneq angusinnaallugu Nagdlunguarmiut maanna tunioraapput. Patrick Larsen. Quappoq. Kisianni aamma tigummineqarluni. Patrick Larsen tigoriarlugu aatsaat aallarniaraangami pulajuminaatsittarpaa sukkatsereerluni aatsaat tiguaangamiuk akulleqquasarnerit. Annertunerup. Milan Olsen isertitsimmat unammisut naligiikkallalerput. Milanip uani unamminermi isertitaa siulleq. Jakob Lennert isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Uanilu aamma uterluarpoq. Isertitsivoq. Periarfissarsingajavikkami isuata tungaaniit isertitseriarnissamut. Suu. Paul Bornhus periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq, taanna Adrian Sandgrenip akornusersuarpaa. Målimiittuusut illugiillutik assut takutitsilluarput, Angutitsiaq Berthelsen SAK-p måliani, Adrian Sandgrenilu Nagdlunguup måliani. Patrick Larsen, Jack Johansenimit siunniunneqarpoq. Minutsit 11-illit amigaataapput muminnissamut. Taama ingerlaannarniarunik mumereernermi pissangatitsiniarunarput. Periarfissarujussuarmik Milan Olsen pissarsigaluarpoq, Noah Rosbach Pedersen tunillualaavikkamiuk. Aamma arpalassarnissamut inissaqarluarami Christopher Bjørklund isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Milanip måleriarnermi kingorna utinngitsoornera taamaalillugu aamma akisunaarpat. Team timeout, Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq. Nagdlunguarmiut tusariartigit. Misililaartigut una. Patrick højre bakkimi ileriarlugu. Arsannappat overgangi. Patrick taama målmandissuaq taavingisuani. Ni irtal overgangersimaguit arsannanniit tikitsissagami. Ja. Taamaammat tiguppagu overgangilaartillu. Patrick, sukkatsereerlutit. Aammalu, sulerujuk, sulerujuk, forsvar, suli. Målmand, kiunnerusaavarput. Ingasak, målmand, ingasak. Naa, torrak. Tassa Patrickip sukkatsereerluni tigunissaa taanna. Aap. Eqqaagasarput. Jens Jørgen Jensen aamma misilittagartoqigami. SAK-p assersuinermi inissisimalluarnerata iliuuseqarfiginissaanut uani eqqartuivoq. Akanna aatsaaginnarpisoq pillugu Milan Olsen taavalu Jørgen Skilnolsø oqaloqatigiipput. Uani inissisimasinnarluni qeqqata tungaanut Patrick Larsen arpattussaq eqqartornikuuaat. Aamma sunneqanngilaq. Paul Bornhus. Meetinginnerani apuugaluarpoq. Minutsit 21-nngulerneranni isertitat amerlanngillat. SAK 11-lit, Nagdlunguaq 9-luat. Uani unamminermi pinngitsoorani ajugaasoqartussaavoq. Piffissaliunneqartup naammassinerani naligiinnartoqarpat 27-soqartussaalluni. Tassa målmandi aallartilluarnerani illugit aamma peqqutaaqataasorujussuuvoq. Dennis Nielsen ippassaq taakaninngaanniit isertitseriartarnermini iluatsitsillattaagami. Nuallukiinnavik illuatungaani. Inikoq Villadsen Dahl uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Patrick Larsenip isertitseriartussanngortitsiniarluni inissisimaffianiit uternissamut aqqutissaa takigami. Taakani aningaallannera tassaakkuup atorluarpaa. Aamma suli takunngilarput eqqartugaat Patrick aallartereerlugu tuniorarniaraat. Vitalius Lennert. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput muminnissamut. Assersuisut aammalu Peter Frederik Olsenip ernera, Milan Olsen. Titarnerup killingani unammingaatsiarmata. Dommerit eqqissaatsiarput. Noah Rosbach Duus uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 15 taamaallaat amigaataapput. Tassa ippassaani unammersuarnerit aallarteqqammisut ukua dommerit oqaloqatiginikuuvugut Savalimmiuni aamma assammik arsariaaseq nukersorfiungaatsiarluni pisartoq eqqartorpaat, taamaattumik sakkortuumik taamatut atunnguatsiarlugu unammisuni aqutsisuuneq misilittagaqarfigilluarpaat. Suut umerpianinngaanniit SAK-kormiut isertitsipput. Bjørn Johansen isertitsisoralugu. Qeqqani Milani akornuserluaqqava. Patrick Larsen illuatungaanut pigaluarsinnarluni inigisannaaminut uteqqippoq. Vitalius Lennert. Aqqutissarsilluaraluarpoq. Arsarli aqulivissornagu. Noah Rosbach Duus isertitseriaraluarpoq. Aamma assersuisuni akornusersorluarneqarluarami. Philip Efraimsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Dommerip eqqissisartorujussuuaa Milani. Aamma taamatut iliornerat alutornarpoq, imatut toqqaannaq kinguneqartitsissumik pinngikkaluarlutik. Nukkiorsinnaalaarnerat akuereqqava. Suu, dommerit. Patrick Larsen arfinilissaa isertitsivoq. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissamut. Muminnermi oqaloqateqalaarumaarpugut, arnat bronzennanniuteqqammisut arsartuisa ilaannik oqaloqateqalaarumaaratta. Taama SAK-kormiut titarnermiittuat Gerti. Titarnermi. Christoffer Bjørksen. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsivoq. Qanormita naammasseriarniassavat. SAK-p qeqqani assersuinerani imminnut qaningaatsiarnikuusut soorluuna imminnut ungasilliimillattaalaalersut taanna Patrick Larsenip aqqutissarsinerani kinguneqarsinnaavoq soorlu uani. Suu. Atorluarniartorujussuuaa Patrickip. Dommerit tallitikivippaat. Aamma tunniussineqataasoq. Marluk. Tunniussineq marluk. Tunniussineq ataasiinnanngorpoq. Aallarteqqaalaassavaa, anillaqqaalaassapput. Milani pissitsiniarnerpat. Imaluunniit Noah Rosbach illuanut saariataa aamma misiliisinnaavoq. Suu. Piareersimarpaluk. Patrickimut tunniunnianngikkuniuk. Nuannaaqutaq unitsittariaqarpoq. Assersuinermi imminut aporamik soorlu piarinaatsoornerussasoq aana. Appiffigigaannut. Orluiartornerani niuat eqqortikkami. Suu. Noah Rosbach Duus. Sanngiillequtiginnginniartussaassagaanni. Tunniussineq ataasiinnaq. Naammasseriarsinnaavaat. Annaavaat. Nuannaaqutaq. Jørgensen, minutsit marlunni anisinneqarpoq. Kontrarnermi taanna akornusiineq ulorianartutut nalilerneqartarami. Aana sungiusaasuat mianersoqqussummik tunineqarpoq. Nallunnguarmiut målinik isertissimavaat Malik Guldager. Adrian ajunngivissumik aallartikkaluarpoq. Kisianni aamma straffertoqalernerani taamaasillattaapput unammersuarnerit ingerlaneranni. Suu. Malik Guldager iseraallartittarlugu. Nuannaaqutaq minutsit marluk akuanuipput. Archibald Lennert. Isertitseriassaaq. Arsaq tungaanut aapparaluarpoq Malik Guldager isertorlu. Archibald Lennert uani unamminermi isertitaa sisamaat. Nallunnguarmiut tallimaannaallutik Milan isuanut. Titarnermiikkaluarpoq isuanut massakkut pivaat. Misilittagaliinnangajannik silataaniittulerlutik. Ingerlaqqippoq titarnermut. Patrick Larsen. Ai. Asseeriarnermini Christopher. Kiinaa aqqusaaramiuk. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Uani takusinnaavarput. Aamma akuerineqarsinnaasup killerpiannguaniilluni Christopher tamaviaarluni assersuisarami. Suu. Taanna pisoqartarpoq aamma. Aamma. Aamma Gert Johansen. Qaangereeramiuk. Suu. Tassa dommerit ilisimatippaa aana qaangereerlutik tigusinerit. Saneqqutsippoq, arlalerisinnaanera takusinnaavarput tunuaninngaanniit aana tigummiga. SAK-miut sisamaannaangallarput. Minutsit marluinnanngorput ungasissamut. Jens Jørgen Jensen isertitseriaraluarpoq iluatsinnagu. Sisamaannaallutik periarfissarsiussapput. Aamma una Miki Christiansen kingullermik aamma akisussaaffimmik tigusilluni pulaniaqattaartorujussuaq massakkut immaqa ikinnerunerminni isertippaat. Archibald. Atunngilaq. Paul Bornhus qanormita iliussava? Patrick Larsenimit arsaarneqarpoq. Patrick Larsenillu isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Isertitatigut taakku Christoffer Bjørkvenilu imminnut unammilaavissorput. Nallunnguamik pingaaruteqarpoq uani mumilivinnermi kinguarneroqqinnissaq. Pulallutik isertittaraluarpaat kisianni akornuserneqartaramik suli appakaalluanngitsut. Aamma dommeri sikkajaalaartarpoq immaqa tassani. Christoffer iserpoq. Milan Olsen. Atitan qaangerlugu tummarsimasoq dommeri naliliivoq. Mumilivinnermi una isersimasuuppat Nallunnguamut naleqartorujussuusimassagaluarpoq. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput. SAK 16-eraarpoq, Nallunnguarmiut 13-eraartut. Nuakkap piareernissaanut, oqaloqateqarnissaanut isertitsisut. SAK-kormiut tassa Christoffer arfineq-marloraarsimavoq, Archibald sisamaraarluni. Taavalu ataasiakkaarlutik ataatsimut målersimasut tassa Inuuterlu Suluklu Gert Johansenilu Paulilu. Nallunnguami Noah Rosbach Duus sisamaraarsimavoq, aamma Patrick Larsen arfineq-marluk. Taavalu Milan Olsen aamma Dennis Nielsen ataaseraarlutik tamarmik. Immikkoortup aappaa tungaanut nuunissatsinnut oqaloqateqalaarnissaanut nuakkut utaqqivagut, tassani mikrofoni Noahmut tunniupparput. Noah takanna. Manna oqaloqateqalaarnissatsinnut piareerpugut, Kaaka Kortsen aamma Louise Berthelsen oqaloqatigilaassallugu. Kaaka, ukioq manna ilissi Nallunnguami ingerlanersi qanoq nalilerusuppiuk? Sungiusarluarneqarpugut Niels Jørgikut Milanillu. Qujanartumik kingusinaat allakkaluarluta kisianni sungiusarnigut isumaqangaarlunnikuupput teknikkikkullu. Ukiut tullissaanimut perusuttorujuupput suli. So. Tassa unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni tassani Nuullu målimik, målit marlussunnguit taamaallaat kiassutiginikuullugit, ullumikkummi taava suna assigiinngissutaasoq? Asuki immaqa, immaqa uaniinneruvoq, arsartarnerput siammasissut ullumikkut atunnginnatsigu. Inuit ataasiakkaartoorluta ingerlateqqinngitsooqattaarneri ullumikkut ersarinnerugamik. Taanna ilinniarnikuusarput qaammatit kingulliit ukua siammasissumik arsartariaaseq ingerlateqqeqattaarlugu immitsinnut ammaanniarneq ullumikkut atunngitsooratsigu. Tassa nunatsinni unammersuariaatsit imaappoq ullut tulleriisittaqattaarlugit aammalu ilissi naligiiffiusorujussuit aqqusaarnikuullusigit, ullumikkut ulloq unammiffik kingulleq aallartilermat timikkut qanoq inissisimavisi? Qasoqqalaarpugut soorunami ilatta aamma malugivaat, neriuuteqarsimagaluarpugut taama naligiinnerulaarsinnaanissatsinnut. Kisianni tassa unammineq taamaappoq, uggornaraluaqaaq kisianni ukiut tullissaanimut, imaak håndboldi massakkut naligiiffiunermik ukiut tullissaanimut tassaneeqqikkusunnartorujussuuvoq. Louise, illit tassa Sisimiormiuuvutit, maani Sisimiut timersortarfiani assammi arsartarnikuuqaatit, ukioq manna Sisimiut timersortarfiani pissartanngorniuteqataani ilinnut misigisaq qanoq ippa? Sakkortulaarlunilu alianaallunilu misigissutsit assigiinngitsut atorpakka. Taava seeqqukkut ajutoornera aamma initutilaarakku. Kisianni nuann' alianaak inuit aggerlutik ilassiortut naatsorsuutiginngikkaluarakku taamarsuaq. Soorlu alianaartut nuann' alianaak. Allat taama qaninngortigereerlugit tassami ila målit ikittuaqqat taamaallaat nikingassutigisaqattaarpasi aamma SAK-kormiunut finalertussanut. Tamakkua qanoq piumassutsimut sunniuppammita? Piumassusinitsitsisorujussuuvoq. Sungiusaasutsinnut ingammik, kingusinaaraluarlutik aallartinnerat, ukiut tullissaanimut piumassuseqarlertitsinikuuvoq. Suli perusuppugut, tikikkutta tassa aallartisaqqikkusuppugut. Soorlu suut sungiusarnermi allunnerusariaqarlugit eqqartorpisigit? Immaqa qasujaallisarneruneq, ilagut arlallit sungiusarnerupput, ilaat sungiusakinnerulaarput, taanna qasujaallisarneq teknikkillu, taakku sungiusarnerunissaat tassa ilimagilluinnaqqissaarpara. Louise, aamma illit ukiorpaalussuit assammik arsartartuunikuugavit ukioq manna arnani angutini arnat taakkua periarutsigit. Inuusuttut kinguaariit nutaat taarsiiartortut takkussernerat ilinnut misigisaq qanoq ippa? Nuanneq, tulluusimaarnaq, taanna ukiut kingulliit uku eqqarsaatigalugit, takkuttartut taakku ikinneri, soorlu Sisimiormiut sivisuumik aamma ilaanikuunngillat, massakkut inuusuttuararpassuit pikkorissuarlutik ilaapput, nuannersuarpoq. Taanna neriuppugut suli ingerlaqqiinnassasoq. Soorlu uagut unikkiartuaarpugut ukua allat takkuttussat. Kajumilernissaa taanna aamma neriunartorujussuuvoq. Soorluuna aamma assammik arsartarneq ukua inuusuttut taamatut ingerlaannarpata ukiuni tulliuttuni aamma sukkatsinngaatsiaqqissinnaagunarpoq. Suu, ilumut. Taanna ersarittorujussuuvoq taavalu ila massakkut arsartariaaseq taanna. Inuusuttuaraanitsinnut assersuutissagutsigu allaanerujussuugami. Teknikkeqarnerulluni, sukkasuumik aallartarnerit, assigiinngissutaat taakkua ineriartortuaannarnera aamma nuannertorujussuuvoq malinnaaffigalugu. Kaaka, illimmi isigisatit qanoq nalilerpigit ukua inuusuttut eqqarsaatigalugit? Ingasassuarpoq. Nuannerujussuarpoq SAK taamanna aallarteqqinnera. Aamma Sisimiuniilluni nuannerujussuarpoq. Alianaak maani kiammerluni, illersuivataartarami ila nuannerujussuartut. Tassa ila ukiorpaalussuit pissartanngorniunnerit Nuummiittaqattaarnikuupput ukiorpassuit tullerit, siorna Ilulissaniippusi ukioq manna Sisimiuni. Taamatut sineriammut aamma illuaallanneq qanoq illit misigiviuk? Iluarujussuarpoq, pisariaqartipparput taamaannissaanik. Neriuppugut ukiut tulliat immaqa aamma allaanerulaarsinnaasoq, suli paasinngilara sumiinniarnerluta. Taamaammat nuanneq takuteqqiinnarpaa qanoq håndboldi siuariaateqartiginersoq ila. Pissangaqqissamaalinguatsiaruna. Ja. Aajuku bronzennanniuttut tassa piareerluinnalerput Nagdlunguaq SAK-lu qujanaq maaniissinnaagassiit aamma angusassinnut pilluarit. Qujanaq, qujanaq. Qujanaq.